Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 10 June 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndi kutaya nthawi chabe. Kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Hoseya 1 ndime yake ya namba 2 mpaka na ndime ya namba 11. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yehova atayamba kuyankhula kudzera mwa Hoseya, Yehova anati kwa Hoseyayo, pita kakwatire mkazi wachiwerewere ndipo ubereke naye ana mchiwerewere chake, pakuti anthu a mdziko muno achimwa pochita chigololo choyipitsitsa posiya Yehova. Motero Hoseya anakwatira Gomeri, mwana wa mkazi wa Dibulaimu, ndipo mkaziyo anakhala woyembekezera nabala mwana wamwamuna. Tsono Yehova anati kwa Hoseya, umutche dzina loti Yezieli, pakuti ndili pafupi kulanga banja la Yehu chifukwa cha anthu amene anawapha ku Yezieli, ndipo ndidzathetsa ufumu wa Israeli. Tsiku limenelo ndidzathyola uta wa Israeli mchigwa cha Yezieli. Gomeri anakhalanso woyembekezeranso ndipo anabereka mwana wa mkazi. Ndipo Yehova anati kwa Hoseya, umutche dzina loti Sakondedwa, pakuti sindidzaonetsanso chikondi changa pa nyumba ya Israeli kuti ndingawakhululukire konse, komatu ndidzaonetsa chikondi pa nyumba ya Yuda ndipo ndidzawapulumutsa, osati ndi uta, lupanga kapena nkhondo kapena akavalo ndi okwerapo ake, koma ine Yehova Mulungu wawo ndidzawapulumutsa. Sakondedwa ataleka kuyamwa, Gomeri anabereka mwana wina wamwamuna. Pamenepo Yehova anati, umutche dzina loti Si Anthu Anga, pakuti inu sindinu anthu anga ndipo ine sindine Mulungu wanu. Komabe Israeli adzachuluka ngati mchenga wa m'mbali mwa nyanja umene sungathe kuuyeza kapena kuuwerenga. Pamalo omwe ananena kuti sindinu anthu anga, pomweponso adzawatchula kuti ana a Mulungu wamoyo. Anthu a ku Yuda ndi anthu a ku Israeli adzasonkhananso pamodzi ndipo adzasankha mtsogoleri mmodzi ndi kutuluka mdzikomo, pakuti tsiku la Yezieli lidzakhala lalikulu kwambiri. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi kulingalira kotere kunena kuti wotsimikiza mtima wawo kuti Mulungu awagwiritse ntchito sakhala amakani ndi odzikonda kapena ofuna ulemu kwambiri mdzikoli ayi. Tandimvani okondedwa, munthu amene adatsimikiza mtima kuti ine ndidzimvera Mulungu, watsimikiza mtima kuupereka kwa Mulungu, ndiye kuti mbali nayi akunena kuti mwano pa Mulungu ine ayi, kutsogoza zofuna zanga pa Mulungu ine ayi, kutsogoza zofuna za anthu pa nkhani ya Chauta ine ayi, ndadzipereka ku chimene Mulungu afuna. Simunganene kuti inuyo mumamvera Mulungu pamene ndinunso amwano Mulungu akayankhula ayi, munama. Simunganene kuti mumamvera Mulungu inuyo pamene moyo wanu mmatsogoza zofuna zanu, mmafuna ulemu mdziko muno, anthu adzikutamandani, anthu adzikugwadirani, anthu adzikamba za inu ayi. Okondedwa, ngati inuyo mumachita mwano simungakwanitse kumvera Mulungu, chifukwa zina zimene Mulungu akuwuzeni mukanika kuchita kamba ka makani amene muli nawo. Ndi chifukwa alipo anthu ambiri okondedwa amene akhala akuyankhulidwa ndi Mulungu ndithu, adapatsidwa zochita ndi Mulungu ndithu, koma chifukwa mtima mwawo muli makani, muli mwano ndithu, sachita zimene Mulungu adanena. Abusa, zimatheka zimenezi? Ah, chitsanzo ndi inuyo. Kaya mwamva zingati zimene Mulungu adanena kuti muchite, ndipo pa zimene inu mwakhala mukumva mumachitako ziti? Mumachitako ziti? Ndikuyankhula pano alipo anthu ambiri okondedwa amene sakondweranso ndi mavesi ena amene ali m'Baibulo. Mavesi owauza kuti kapempherani, mavesi owauza kuti kaperekani, mavesi owauza kuti kakhalani ndi makhalidwe abwino, mavesi owauza kuti pewani uchimo, sakondwera nawo chifukwa mu mtima mwawo muli kulakalaka kuchita zina zimene nzosemphana ndithu ndi mawu a Mulungu. Okondedwa, ngati inu mutakhala kuti ndinu odzikonda, ofuna zanu zokha ndizo ziyende, ofuna zanu zokha zimene patsogolo, ofuna kena kalikonse kamene mwaganiza nkamene kadzichitika, pa Mulunguyi pakuvutani, chifukwa Mulungu afuna ana wake wonse amumvere. Achulukirenji anthu ambiri, okondedwa, amene amafuna kuti Mulungu ati azimvera maganizo awo. Sizingatheke. Mutakhala ndi mtima wodzikonda, odzipatsa kuti inuyo ndinu apatali pena pake, simukwanitsa kumvera Mulungu, sizitheka. Okondedwa, mukakhala inuyo osakasaka maulemu ku dziko kuno, kuti mukamayenda komatu anthu azikapa za inu, okondedwa, simukwanitsa kumvera Mulungu, chifukwa chizina zimene Mulungu akutumeni, zimene zionetse kuti inu ndinu odzichepetsa, simuzichita, chifukwa mkati mwanu mukhalabe kulakalaka kwa maulemu a mdziko lino. Ndichifukwa anthu ambiri amasankha kuleka zofuna za Mulungu ndi kumachita zofuna zawo pofuna kupanga maintain ulemu umene mitima yawo imalakalaka. Izi zagwetsa anthu ochuluka. Izi zapangitsa anthu ambiri aleke ndi kuchoka pa chifuniro cha Mulungu. Inu timboni mwazionapo nkutheka zimenezi, okondedwa. Koma iwo amene atsimikiza mtima kuti amvere Mulungu amakhala anthu amene salabada za zonena za anthu koma za Mulungu. Ameni. Otsimikiza mtima kuti ndimvera chimene Mulungu anena, kulabadira kwake kumakhala pa chimene Mulungu anena, osati zimene anthu akufuna. Ndimafuna ndikuuzeni, okondedwa, anthu a mdziko lapansi ali ndi zofuna zosiyanasiyana, ali ndi kuganiza kosiyanasiyana kumene utati ukutsatire ukhoza kumpusapo ndiwe, chifukwa no munthu wina aliyense kwa anzake amakhala ngati munda wa m'mbali mwa njira umene aliyense akhoza kuuweruza monga akuganizira, akhoza kuupatsa malingaliro monga akuganizira, akhoza kuikapo mawu monga mmene akuganizira. Munda wa m'mbali mwa msewu, okondedwa, umaweruzidwa ndi anthu aulesi nkomwe, amene iwo salima nkomwe. Ukumva wina akunena, munda umenewu akadadzalamo mtedza akadachita bwino, munda umenewu kupalira kwa akadakapalira motere akadachita bwino. Auyankhulawo audutsa mu msewu, koma kukamba zambiri za mundawo. Afunse ena ayankhulawo kuti, kodi kumunda kwanu mukambasi mudachita? Umva kuti, ayi, ayi, ine sindachite. Bwanji? Ayi, ine zolimalima zisikwenikweni. Nanga ngati zolimalima sikwenikweni, pakamwa mtseguliranji kuweruza anzanu? Ndi mmene dziko limachitira. Mwa ichi, ofuna kusangalatsa Ambuye, ofuna kumvera Ambuye, asatangwanike kwambiri ndi zokamba za anthu, koma ayike chidwi chake pa zoyankhula za Mulungu. Amene akwanitsa kutero, mukudziwa chani, abale wanga, alipo anthu ambirimbiri amene akukanika kupita chitsogolo pa nkhani ya zauzimu, akukanika kupita chitsogolo pa nkhani ya Mulungu, akukanika kupita patsogolo pa nkhani yomvera Chauta, chifukwa cholabada kwambiri zonena za anthu. Akufuna kuti anthu adzayamikira. Simudzakwanitsa, okondedwa, kusangalatsa wina aliyense. Ngakhale mungachite zabwino bwanji ku dziko lapansi, adzapezekapobe anthu ena amene adzapeputsa zimene mwachita. Mungotaya nthawi. Koma iwo otsimikizika mtima kuti ine ndimvera Mulungu, okondedwa, amalabada kwambiri za Mulungu. Chidwi chawo chimakhala pa Mulungu osati pa anthu. Okondedwa, chidwi cha anthu omvera Mulungu chimakhala pa kukwanitsa zofuna za Mulungu, osati za anthu kapena za iwo eni ayi. Kulakalaka kwawo nkuti, kodi Mulungu akuti chiyani? Kodi Mulungu akufuna chiyani? Zimenezo ndi zimene iwo amazithamangira nkuzichita. Amalola kusiya zimene anthu otchuka akunena, amalola kusiya zimene mabwana awo akunena, amalola kusiya zimene anthu owopeka akunena, amalolanso kusiya zimene iwo ankaganiza ngati nzaphindu ndi zofunika m'moyo mwawo. Amaziyedzeka apo ndi kuthamangira kuchita chimene Mulungu wanena. Inunso mmatero? Achulukirenji anthu ofunafuna kukhala atumiki a Mulungu, koma kunena kwa zoona mitima yawo siyokonzeka kumvera Mulungu. Ndi kuyankhula panozi, zosiya zimene anthu akunena, zosiya zofuna zawo, iwo sangakwanitsa ayi. Amazifuna za Ambuyezi, koma chilungamo chake sangakwanitse. Okondedwa, chimene chimayamba kutumikira ndi kumvera, chimayamba nkumvera. Ngati mtima wanu ukhala wogonjera kwa Mulungu, wogonjera kukumvera zimene Mulungu akunena, okondedwa, mudzakwanitsanso kumtumikira opanda nkhawa. Koma ngati mtima wanu ukadakanabe kugonjera Ambuye, nkovuta kuti inu mukhoza kukhala mtumiki wake. Ndipo ndimati nditsimikize, mukhoza kupemphereredwa, mukhoza kuphunzitsidwa, mukhoza kupita ku ma retreat ambirimbiri, mukhoza kumva mavumbulutso ndi ma prophecies ochuluka, koma ngati mtima wanu sudafike pa mulingo wakuti ndigonjera Mulungu pa zanga zonse, nkovuta kuti mumtumikire. Mudzampatsa funso Mulungu atakutumani china chimene simukuchimvetsa. Akucheperanji atumiki a Mulungu oona mtima lero? Kumvera nkumene kwavuta. Akucheperanji Akhristu amene akuchita chilungamo cha Ambuye lero? Kumvera nkumene kwavuta. That's why anthu ambiri akumajijirika nkumangochita zimene anthu angaone, koma zenizeni zakumwambazi akungopalapasa, zankhala mwa fashion lero. Tandimvani, tanthauzo lokhala mtumiki wa Mulungu likuti chiyani? Kukhala mtumiki wa Mulungu ndiye kuti ndiwe munthu amene Yehova akhoza kuchita nawe chilichonse kapena kukutuma kuchita kalikonse komukomera m'maso mwake. Amene ndiye mtumiki wa Mulungu amene masiku ano amati mtumiki wa Mulungu akhala wadzimphamvu, adziyankhula dzimawu dzokatamira. Aa, nkhani sikumeneko. Kukhala mtumiki wa Mulungu, okondedwa, ndiye kuvomereza kugonjera ku chifuniro cha Ambuye, kuti Mulungu akhoza kukugwiritsa ntchito pakena kalikonse kamene iye wafuna, kuti Mulungu akhoza kukutuma iweyo kwina kulikonse kumene iye wafuna. Kalikonse kamene kankomera Mulunguyo m'maso mwake akhoza kuchita nawe iwe munthuwe. Ukuteroko ndiye kukhala mtumiki wa Ambuye. Ameni. Inuyo ndinu mtumiki wa Ambuye amene mumachita china chilichonse chimene Mulungu wanena, mumapita kwina kulikonse kumene Mulungu wakutumani, mwinanso mosemphana zimene anthu adakupatsani mwa ulemu wawo, mosemphananso mwina zimene mmafuna, mumalolera kutero kodi? Chimene Mulungu akusowa mpaka na lero, okondedwa, ndi anthu amene mitima yawo idatsimikizika mtima kuti ndidzamvera Ambuye. Mulungu akafuna aka, ndidzampatsa. Mulungu akafuna nthawi, ndidzampatsa. Mulungu akafuna thupi langa, ndidzampatsa. Mulungu akafuna kuti mawu anga ndi agwiritse chomwe, ndidzachita chimene chichi. Adatsimikizika mtima kutero. Inunso ndinotero? Alipo ambiri, okondedwa, amajijirika ndi zokhazo zimene wanthu adzayankhula kuti awawa ayi amachita za Ambuye motere, kumachita zokhazo zimene kumapeto kwake inunso mtchukirapo. Ayi, kutumikira Ambuye sikutero. Ndadza nacho chitsanzo, okondedwa, mawu alero cha m'bale wina, Hoseya, mtumiki wa Mulungu. Malemba akuti Hoseya anali mneneri amene Mulungu adamdzutsa, ndipo Mulungu adayamba kuyankhula kudzera mwa Hoseya. Idali nthawi imene ana a Israeli adachoka pamaso pa Ambuye namapembedza milungu ina, koma chikondi chake cha Mulungu chidalipobe pa ana a Israeliwo. Ndiye Mulungu akuti, "Ndipereka uthenga wanga wakuti sindikukondwera ndi zimene ana a Israeli akuchita kudzera mwa iweyo Hoseya, m'banja lako. Monga ine Mulungu woyera ndikukondabe Israeli wochoka m'maso panga nakapembedza milungu ina, kuyimira moyo wachigololo, ineyo Mulungu ndikumkondabe motera. Iwenso ndikukutuma, mwana wanga, mtumiki wanga, profeti wanga, pita katenge hule ulikwatire, kuti anthu akamadabwa adziti, 'Zatheka bwanji, man of God, ukwatira hule?' Iwe udziti, 'Zutheka bwanji Mulungu woyera kukonda iwe Israeli womuleka iye?' Kudzera m'banja lakoli ndi ana ako ukhale uthenga umene ine ndikupereka ku mtundu wa Israeli." Okondedwa, sizophweka. Kunena kwa zoona, sizidali m'masomphenya a Hoseya kuti kuukwati wake akakwatire hule. Wadzisunga iye, akupanga za Mulungu iye, koma tamvani instruction yakumwamba ikuti, "Pita katenge hule." Amene wakhala mchisawawa, wakhala munthu wavayavaya mdziko, ameneyo kamtengo mkwatire akhale mkazi wako. Funso, dziko lidati chiyani pa chimenechi? Sichidali chophweka, sichidali chophweka. Koma Hoseya sakufunsa funso lina lililonse atamva uthenga wotere. Nanu mmabala saka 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 saka, ukampeza ligomeri gi, "Tiye ku nyumba ndikukwatire." Man of God watenga hule ndikuyamba kubereka naye ana. Mayina amene anawo amapatsidwa Ndi mayina azifukwa amangawo amene palibe kholo lingalole kuti lipereke mayina otero kwa ana wake ayi. Koma Hoseya adamvera. Uyu mucha Yezeri pachifukwa ichi, uyu mucha si anthu anga pachifukwa ichi, uyu mucha siwochitidwa chifundo pachifukwa ichi. Mayina onena kuti mwati, ah, inu dzina la mwana limeneli mukutanthauza chani, man of God? Muli uthenga mchimenecho. Focus ya Ambuye ndi uthenga umene Hoseya akuupereka kwa anthuwa kudzera m'banja lake. Akulola Hoseya kuti Mulungu ayankhule ku mtundu wonse wa Israeli kudzera banja lake, kulekana ndi kufuna kwake, kulekana nkufuna kwa wanthu, akumvera chimene Mulungu akunena. Funso kwa inu, mukadakhala inu mukadachita chimenechi? Chifukwa wina aliyense akalandira uthenga, munthuyo amakhala ndi chisankho chakumvera uthengawo kapena ayi. Hoseya akuonetsa kuti adagonjera ku chifuniro cha Mbuye. Ndipereka uthenga ku dzikoli kudzera m'banja langa, kudzera m'moyo mwanga, kudzera mchimene Mulungu mukufuna kuti ine ndichite, kugonja ku chifuniro cha Mbuye. Inunso mukutero, inunso mukutero. Chikuchitikachi nchochititsa manyazi, chikuchitikachi kunena kwa zoona nchobweretsa chitonzo. Ichi chikuchitikachi si chimene chidali masomphenya ake, koma poti watero Mchauta, iye akukwanitsa kuzichita. Moyo wodzichepetsa, moyo wogonjera, moyo wofuna kuti Mulungu zake ziyende kupambana zofuna za iye ngati munthu, ngakhalenso zofuna za anthu. Level imene yakumvera kotere, kufuna kugwiritsidwa ntchito pa zinthu zimene ngakhale dziko silingathe kumvetsetsa, ngakhale mwini wakewe sunkazifuna, koma poti watero Mchauta uchitabe. Inunso mukundimva pano, mumatero, mumatero kondedwa. Silingachite kufunsa kuti kodi Hoseya isadanyozeke kuchita chichi? Ndani, man of God, angatenge hule osakalipidwa ndi wanthu? Ndani, man of God, angatenge hule osamuyika ma status wanthu nkumnena? Ndani, man of God, angatenge hule osakhala chitonzo ku dziko? Okondedwa, nzosachita kufunsa, padali chitonzo ndithu pamenepa, zidali zosamvetsetseka ndithu zimenezi, koma ndiye njira imene kumwamba kudasankha kuti ikhale njira yoperekera uthenga wakuti inu ana a Israeli mwanditaya, koma ine ndikukondanibe. Mukudziwa chani? Chikondi cha Mbuye choterechi ndi chozama kwambiri. Mulungu woyera akukondabe Israeli wosokonekera. Anti zomwe zinthu zikuchitika masiku ano, okondedwa, kuti alipo ndithu anthu ena amene akukondabe akazi bawo amene akazi awo ngosokonekera, akukondabe amuna bawo amene amuna awo ngosokonekera, akukondabe kukhala ndi abale bawo amene abale awo palibe chabwino chimene akuchita. Zikuchitika ndi zowawa, sizophweka, zimalira okhawo akumvera chimene Mulungu akunena. Ndinene maona mtima, ena akukhalabe limodzi m'mabanja, akukhalabe limodzi m'maubale, akuchitabe chimene Mulungu adanena chifukwa chongomvera Ambuye, otherwise akadachoka kalekale. Alipo, ndikukhulupirira ine, anthu oterewa amene akupanikizika, akumva kupweteka, moyo wawo kuwawa ndithu, koma sakuchoka chifukwa chakuti akumvera kufuna kwa Ambuye. Akukhala ngati akunena mawu a Yesu akuti kufuna kwanu kuchitika osati kwa ine ayi. Oterewa alipo. Ndi uthenga maore kukulimbikitsani ndi chimene Mulungu adachitanso pa Israeli mzaka zambiri zapitazo kudzera mwa mneneri Hoseya. Onetsa dziko limene, lokondedwa, ine oyera ndikulikondabe limeneli. Mkwiyo ndili nawo, komabe ndili ndi chikondi pa iwowa. Ndikufuna ndithu ndikhalebe Mulungu wawo ngakhale iwo anditaya. Chikondi chozama. Ameni. Nayenso Hoseya, chifukwa chomukonda Mulungu, chifukwa chomugonjera Mulungu, akulola iye kuvomera kukhala chotengera cha uthenga wa Mulungu ku dziko kuti awo abwerere. Ine ndidzipereka kuti ndikhale cholankhuliramo cha Ambuye kudzera m'banja langa. Hule mukunenayo, Ambuye, nkatenga. Mayina mukundipatsawa ndipereka kwa anawa kuti ukhale uthenga wa kwa anthuwa. Ngati chikukomerani ichi, ndichita. Okondedwa, kugonja kotere kukodabwitsa. Koma ti ngati chikukomerani ndichita. Sindikuchimvetsa, zilibe kanthu. Sindikuchifuna, zilibe kanthu. Koma ngati chikomerera Mulungu ndichita. Ali kuti Akhristu otere amene angatere? Akhoza kukhala irrelevant ku dziko, koma ngati watero Nchauta, ine ndichita. Mukamati mmapemphera, fundo iyiso mmayitsata yakumvera Mulungu motere? Ndi alipo ambiri amene amati akamva uthenga ngati umenewo amanena mawu kuti sindikukwanitsa, iye Ambuye khululukireni, sindikukwanitsa. Koma sasintha atu, sasintha, amapitirizabe kusamverako. Ayi, kamusatero. Ngati mwatsutsika mtima, yambani kuchita zoyenerera, yambani kugonjera Ambuye. Ndimati ndikuwuzeni, mukadati mmagonjera Ambuye monga mmene Mulungu akufunira, zambiri ku dziko kuno zikadachitika, ukulu wa Mulungu ukadaonekera. Ndipo ndimati ndikuwuzeni, zazikulu za chisomo cha Yehova zikadafalikira kwa anthu. Chifukwa cha moyo wosamvera, mauthenga ambiri amene Mulungu wapereka ku dziko sadafikebe kwa anthu, chifukwa wena akanena mawu akuti ayi mpaka na lero. Sindinu kodi? Sindinu? Mmawa wa lero ndimati pamene mukumuona Hoseya akuchita izi, akukatenga hule pomvera Mulungu, akupereka mayina achilendo kwambiri ana ake pokhala uthenga kwa ana a Israeli kuti adzilingaliranso mmutu mwawo akamadzifunsa, zikutheka bwanji man of God kutenga hule? Man of God aziti, zikuthekanso bwanji nanga Mulungu woyera kukonda inu amene mukuchita izi? Izi ndi pakhale ulalo woperekerapo uthenga. Adalola chimenecho Hoseya. Kodi inu zonse mungalole kumvera Ambuye mukena kalikonse kamene wakhala akunena? Ndikudziwa ndikuyankhula ndi ena amene akhala akuyankhulidwa ndi Mulungu pakena kake kamene iwo akhala akunena, uyu si Mulungu, ah, uyu Satana." Ayi, Nchauta ndithu akufuna kuti mupereke uthenga, mukhale chitsanzo chabwino, mukhale inuyo chionetsero cha ufumu wake, mukhale inuyo anthu amene mudzakhala chitsanzo cha anthu opereka, cha anthu opemphera, cha anthu otumikira, cha anthu odziwa ndi kuchita zimene Mulungu akunena. Musaumitse mtima wanu, chitani chimene Mulungu ali kunena. Pakuchita inu izi, Yehova adzakukomerani mtima. Musangoona zimene anthu akuchita mdziko muno, ayi. Yehovanso akufuna moyo wanu mumvere iye mokhathamira motere. Hoseya adachita chimenechi, adachita chimenechi. Inu ndi ziti zimene Mulungu akhala akukuwuzani koma mukukana mpaka napano? Mwayitu adali nawo Hoseya, akadatha kukana, akadatha kunena mayi, Ambuye, zimenezo ndi ayi, ayi, no, mpaka hule, ayi, ayi, mwanditsitsa kwambiri zedi, ayi, ine man of God odzozedwa oyankhula ndinu, ayi, ine zimenezo ayi. Koma ayi, sadafunse funso lililonse, sadaonetse makani aliwonse, adangochita chimene wamva Mulungu atero, full stop, chifukwa akudziwa, ndine cholengedwa chake, ndine chipango cha Ambuye, ndine mtumiki wake amene Mulungu akhoza mugwiritsa ntchito pakena kalikonse, kwina kalikonse, monga iye afunira. Ndichita monga Mulungu wanena. Kodi kugonja kotere, kumvera kotere, Mulungu amakuona mu mtima mwanumu kukumvera mawu ake a Mulungu? Mavesi akamba izi, inu kuti poti vesi litero ine ndichita, poti malemba atero ine ndichita, mukuteronso kodi? Pamene mukuchichirika ndi za Ambuyezi, mukuchichirika nazo ndi mtima womvera ndi ogonjera Mulungu motere? Ndikulankhula uthengawu kwa inu kotero kuti musangoduduka ndi kuchita chionetsero cha zauzimu pamene mitima yanu sigonjera Mulungu, pamene mitima yanu ndi yamwano zedi kwa Mulungu. Musatero. Jichirikani pa za Ambuye ndi mtima womvera okondweretsa Mulungu. Ndikhulupirira kuti Mulungu adakondwera naye Hoseya kuti wamvera chimene iye wanena ndipo akuchita ndi kupereka ndi uthenga umene unafunikira, umene iye amafuna. Ngati ali Mulungu wakamba chimenecho, mvereni, ndipo kuti dalitso lake. Wotumikira aliyense, wokhulupirira aliyense anafunika achite za Mulunguzo momumvera, osati mwamwano ndi kulimbana naye. Talingalirani motere mawu alero, ndipo Ambuye akudalitseni pamene mutengera chitsanzo cha Hoseya chakumverabe zina zosiyana ndi zimene anthu aganiza, zosiyana ndi marevu a ntchito zanu, zosiyana ndi mmene mmafunira, koma poti nchifuniro cha Ambuye, muchitabe basi. Zikupangitsani kuti anthu akunyozeni, anthu akusekeni, koma ngati